Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Lamkaltu a ngan pasarih a hme 51 in a ngan pariat a hme pakhat tiang. Zeitluk lung a hakmi dah nan si rih? Zeitluk in dah lungchung in cuarpar aa tan lomi le Pathian bia theihnak lei ah a hna aa chehmi nan si rih? Nannih cu nan pupa hna hlikhlek te kha nan si ko, nannih zong nih Thiang Thlarau kha nan donh zungzal ko. Nan pupa hna nih an rak hrem lomi profet an um maw? Pathian sal a rat lainak hlanpi in a rak chim chungtu Pathian lamkaltu hna kha an rak thah hna. Cun atu cu nannih nih amah kha nan rawi i nan nawn. Vancungmi nih an in pekmi hna Pathian phungbia a rak latu cu nanmah nan si i asinain cu phungbia a zul lotu cu nanmah ṭhiamṭhiam nan si, tiah a ti. Steven bia kha khawngsil pawl nih cun an theih tikah a henh in a henh hna i an hacang lawng kha an rial ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in a khatmi Steven nih khan van lei khi a hun zoh i Pathian sunparnak kha a hmuh i Jesuh cu Pathian orhlei kam ah a dir kha a hmuh. Aa thawh i, Zohhmanh u, vancung aa hun i Pathian orhlei kam ah Mi Fapa a dir kha ka hmuh, tiah a ti. Cu bia an theih tikah fakpi in an au i an kut in an hna kha an i phih i an hei zuanhnawh i khuachung khan lengah an hnuh i lung in an va cheh. Cutiin lung i a cheptu hna nih cun an puan kha tlangvalpa pakhat a min Saul a simi ka hram ah khan an i chiah. Lung in an cheh chih lengmang lioah cun Steven nih Bawipa Jesuh ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko tiin a au. A khuk aa bilh i fak piin a au i Bawipa, hi sualnak hi an cungah khing hlah tiah a ti i a thi colh. Cun Steven an nawn kha Saul zong cu a hna a tla ve. Cu ni hrimhrim cun Jerusalem khua Khrihfabu nih hremnak inn hram aa thawk. Lamkaltu pawl kha dah ti lo cu a zummi vialte kha Judea ram le Samaria ram ah an i ṭhek dih. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan rel dingmi Johan a ngan paruk a hme 30 in 35 tiang. Annih nih kan in zumh khawh nakhnga zei hmelchunhnak dah na tuah lai? Kannih nih kan hmuh i kan in zumh nakhnga ding caah zeidah na tuah lai? Cathiang nih ei awk changreu van in a pek hna tiah a ti bantuk khan kan pupa hna nih khan thetse ram ah manna kha an ei taktak tiah an ti. Jesuh nih cun biatak kaan chimh hna, Moses nih a rak in pekmi hna kha cu vancung changreu kha a si lo. Vancung changreu taktak aan petu hna cu ka Pa hi a si. Zeicahtiah Pathian pekmi changreu cu vancung in a run thlahmi hi a si i amah nih cun vawlei hi nunnak kha a pek, tiah a ti hna. Bawipa, cu changreu cu kan pe zungzal tuah, tiah an hal. Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo. Khrih thawngṭha bia a si. Hello, RVA thawngṭha ngaitu dawtmi u le nau vialte hna, nan rak dam cio ko hna lo maw? Nan dam cio ko hna lai tiah khan zumhnak ka ngei. Nihin April thla ni 21 thawhṭhan caan zarhthumnak cawn hnih ni ah i Cathiang kan relmi chungin khan nihin ah thlarau tirawl ah chimh awkah kan duh hna. Nihin kan relmi ah hin thawngṭha bia zong kha um ko nain khan nihin ah lamkaltu chungin khan chimh awk kan duh hna. Lamkaltu a ngan pasarih a hme 51 in a ngan pariat hme pakhat tiang hi kan relmi kha a si. Cu chungah cun biapi zei kan hmuh cun mithiang Steven cu deacon a si i lamkaltu hna a bawmtu a si. Annih an rian hi zei a si cun bupi i chaw le va pawl a kengtu an si. Cun bawmhnak le cheuhbauhnak zong kha khuakhan ral laireltu zong kha a si. Sihmanhsehlaw Mithiang Stephen cu hi vawlei rian lawng si loin khan le hi ruhnak rian lawng khan si loin khan Jesuh Khrih thawngṭha bia le Jesuh Khrih kong hi biatak tein aa tlaih i Jesuh Khrih a nunnak hi biatak tein a ṭanh i a chimmi a si timi hi kan hmuh. Cucaah hi thawng hi lamkaltu chungah hin Stephen le Judah tlangbawi hna, Judah hruaitu hna kha fak ngai tein khan bia an i al. Cun Stephen zong nih khan an lung a khawn ning, an theihthiam lo ning kong kha fak ngai khan a ṭhuat ve hna. Khakha zei a si cun Stephen cu Thiang Thlarau in a khat timi si cu mu. Cucaah Thiang Thlarau in a khat caah anih cu ṭihnak timi kha a ngei lo. Cun zahnak timi kha a ngei lo. Aana hmuh timi zong kha a um ti lo. Hi kha tikah khan hi amah Satan bakin khan thei ve hram hna seh, Jesuh Khrih hi pom hna seh timi kha a duh tuk caah khan Jesuh Khrih i a nunning le a ṭhatning le a thawngṭha bia kha nunnak pek in khan a ṭanhtu a si timi kha hi Cathiang lamkaltu ngan pasarih chungah khan kan hmuh. I hika ah mithiang Stephen nih a chimh hna i an lungkhong tikah khan zeidah tuah? Aw, vancung ah khi Bawi Jesuh Khrih minmei chungah ka hmuh e, van ai ong e, zoh hmanh u law, tiah a ti tikah khan a hmaan taktak in khan a hmuhmi kha a si. Zupa yung in khan a hmuhmi kha a si. Hi lamkaltu dang hna sinah hin cu bantukin langhnak an hmuh i cuticun an chim timi zong kha um tuk lo. Bikin hi Stephen hi hi Jesuh Khrih thawngṭha bia hi phuan tikah ralṭhatnak zong a ngei. Cucun a hmaan tein khan a chim tikah khan hi a chimmi a hmaan ko, a dik ko timi kha Jesuh Khrih nih hi langhnak in khan hihi tette a rak khanmi kha a si. Cucaah mithiang Stephen nih a rak chimmi an theih tikah hi Judah upa hna cu zeidah an tuah? Theih an duh lonak kha an langhter i an hna an i phih kanh i ti si. An hna an i phih kanh. Cu lengah zeidah an tuah? Kan Pathian a soi, kan Pathian a kaltak, kan biaknak kha a soi, a thangchiat tiin khan anih nih lung an i lak i Stephen kha lung in khan an cheh. Hika ah zeitluk an tuah zongah khan a zeihmanh poi lo. Cu hnuah zeidah an tuah rih? Lung in an van cheh tik i a thi dengmang tikah khan zeidah a tuah? Maw Bawipa, an tuahmi hi zei kan tuah ti an hngal lo. Rak ngaithiam hram ko hna ti khan Bawipa Jesuh sinah thla a campiak hna. Hika ah an ral hna caah thla campiak timi hi Bawipa Jesuh Khrih nih amah kurai nih khan a rak chim i nan ral hna caah thla campiak hna u tiah ti bantuk tein khan kan Bawipa Jesuh Khrih amah kurai nih vailamtah cungin khan a thattu a ral hna caah khan thla a rak campiak hna. Maw ka pa, an sualnak hi rak tuakpiak hna hlah tiah khan thla campiak hna bantukin khan Stephen nih hi lamkaltu cauk a ngan pasarih chungah me 51 in a ngan pariat me pakhat lakar ah hin Judah upa hna he Jesuh Khrih kong an i alnak le Jesuh Khrih a ṭanhnak kong in le lung in cheh a tuarnak mi fapa ruangah keimah ruangah mi nih an huat hna lai cun keimah ruangah an in hrem hna lai tiah khan Pa Jesuh nih a rak chim bantukin khan khakha a lung chungah aa chiah i a ngai ahcun mah ti Jesuh Khrih nih a chim lio hin Stephen cu a rak um rih lai lo thei zong a rak thei bal lai lo. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna nih khan an chimh chinnak in khan ai lak i ai cohlan i aw Bawipa Jesuh Khrih zong nih a thattu a ral hna caah thla campiak hna kei zong ka ral hna caah thla ka campiak hau timi lungthin in khan maw Pathian an sualnak hi rak tuakpiak hlah hna hlah aw tiah khan thla rak campiak hna kha kan thei. Cucaah Hiti thla a cam lio zongah hin a mi a muihmai kha ṭek lung bantukin khan a var i a ceu i timi kha lamkaltu khan an tette khan ti si. I cucaah hika ah mithiang Stephen nih hin a zumhmi a sekhanmi Jesuh Khrih kha ṭanh in a nunnak aa pe. Judah mi hna nih zeitluk an huat zongah, zeitluk an ralchan zongah khan a chim chih ko. Aw, nan duh lo ahcun um ko kan seh, ka chim ti lai lo, tiah ti maw? A ti lo. An duh zongah, duh lo zongah khan a chim chih. An ngai zongah, ngai lo zongah, an hna an phih kanh zongah khan a chim chih. Kha tikah khan thi lakin khan lung in khan an cheh. Mah an cheh hnu ah le a thaw a dongh lai ah khan a ral mipuar hna caah thla a campiak ve hna timi kha kan hmu. Cucaah hi mithiang Stephen nih Jesuh Khrih kha ṭanh in a dirpi i a rak chim bantukin khan nihin ah hin mithiang Anselm timi puai hi bupi nih a tuah. Hi mithiang Anselm cu AD kum 1033 kum in kum 1109 tiang a nung kha a si. I amah cu Zete ah khan a rak ummi si ko nain khan a hnu ahcun hi theology a van cawn i a van dih tikah cun hi thlarau nunnak kha biatak tein khan sihmanhsehlaw tlawmpate caan a rauh tikah khan amah a sayaci pa a simi bishop pa kha a rian a chaan i Canterbury timi England ram khualipi i Archbishop Kainchoh Siaro ne ah khan mithiang Anselm nih khan ne ah a la. Khatiah zeidah a cang? Hika a lio ah hin hi Catholic bupi cungah hin Mirang siangpahrang nih nawl an rak ngeih. A duh paoh in khan an rak chehle. Anmah duh paoh in khan bupi cungah nawl an rak ngeih i cuti nan tuah lai lo, cuti nan tuah lai ti khan siangpahrang nih nawl a rak ngeih bupi cungah. Sihmanhsehlaw cucu mithiang Anselm nih a lehkhan maw? A lehkhan lo. A lehkhan lo tikah ti England siangpahrang kha anih nih a rak doh tikah cun zeidah a rak tuah? Hi bupi i covo, ṭuanvo timi um. Nanmah cozah ṭuanvo, covo timi um. Cucaah nanmah cu ram ca ṭuan u, kannih bupi caah kan ṭuan ve lai ti khan biatak tein khan biaelnak kha an tuah i khati khan Mirang siangpahrang nih khan amah kha voi hnih voi thum kha khuapi chung in khan an ṭhawl i ramlak ah an umter. Kha tikah khan hnu ahcun April thla ni 20 khan AD 1109 kum ah khan a thi ti si. I hika ah mithiang Anselm sin khan zeidah tinkhansa kan la, zeidah kan i cawn lai kan si ahcun amah cu bupi a dirkamhtu, bupi a chanhtu a si. Ram uk siangpahrang nih Catholic bupi kha amah duh duh in khan uk i a chehle tikah khan ka kha hi mithiang Anselm nih khan a tuar kho lo i a doh i Catholic bupi kha a ṭanpi. Cucaah Catholic bupi a ṭanpi ruangah a dirpi ruangah amah cu khualipi chung khan voi thum tiang tiang kha an rak ṭhawl i a hnu ahcun zawtnak in khan a rak thi. I hika ah tinkhansa lak lung cu mithiang Stephen nih khan Bawipa Jesuh Khrih kha a ṭanpi i a dirpi i he tiah a sungkhan lo bakin khan Judah mi upa pawl le Farasi pawl kha a rak doh hna i thihnak kha a tuar. Cu bantukin khan mithiang Anselm zong nih Catholic pi a dawt tuk ruangah Jesuh Khrih pum a simi Catholic bupi kha a dawt tuk ruangah hi ram uk bawi kut i chehlinak le zomhtaih serhsatnak in khan a luat nakhnga ti khan nunnak aa pe a chim. Ralṭha ngai khan siangpahrang kha a rak chim ngam, a rak doh ngam. Cu bantukin nang le kei vialte zong mithiang Stephen bantukin khan mithiang Anselm bantukin khan bupi a dawtu Jesuh Khrih a ṭanhtu kan si i bupi kan ṭanh i Jesuh Khrih kan ṭanh ruangah kan nunnak kan pek a si ahcun hmailei ah kan nunnak cu zungzal zungzal tiang kha Jesuh Khrih pekmi taraphu Jesuh Khrih pekmi siangpahrang luchin mithiang hna luchin kha pe kha kan si ve lai timi khi tinkhan sa i lak a si. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngaihnak caan a si rih lai. Bawipa cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah a ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah. A zungzal in Bawipa kan caah a ṭha. Bawipa, na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidip lak ah ummi kha siangpahrang hawi ah kan sertu. Thluachuah rel cawk lo na kan pek kan hrai zual lio in lio maw Bawipa kan caah na ṭha ee, na ṭha tuk ee. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭha. Hihi kanmah tein kawl cio hmanh hna usih. Biakam Hlun ah tipil innak kong a langhter chung cang. A thiang zarhte ni thawhṭhan lai zarhte zan Missa ah khan tipil peknak ca i hman hngami ti thluachuah peknak kha kan tuah. Mah thluachuah peknak thlacamnak ah khamhnak tuanbia ah tipilnak biathuk a langhter chungmi thil lianngan a tuahmi kong kha kan hmuh hna. Tipilnak cauk chung i ti thluachuah peknak cauk kha vawlei hramthawk caan in ti cu nunnak le theitlainak hrampi a rak si cang. Pathian thlarau cu ti cungah aa chawk tiah Baibal Thiang nih a ti. Genesis a ngan pakhat a hme pahnih. Noah chan ah buanchukcho a tlung i minung a tlawmte pariat lawng khamh an si. Mah buanchukcho ti cu tipilnak hmelchunhnak a si i sualnak kha a donghter i ṭhatnak kha a thar in thawhṭhannak caah a hman. Genesis a ngan paruk a hme panga in paruk, Peter kuatkhatnak a ngan pathum a hme pakul. Vawlei in a rak chuakmi ti cu nunnak hmelchunhnak caah a si ahcun rilipi ti cu thihnak hmelchunhnak a si i vailam biathuk caah a dir kho. Mah hmelchunhnak in tipilnak cu Khrih thihnak he i komhnak kha a sawh. Rili Sen tannak nih Israel miphun hna kha Izipt sal cannak in a luatter hna i tipilnak nih a rak chuahpimi luatnak kong kha a thanh. Hmanung bik ah tipilnak cu Jordan tiva an tannak ah a muithlam a cuang i Pathian miphun hna nih Abraham tefa hna sinah biakamhmi ram kha laksawng ah an co bangin zungzal nunnak muithlam a si. Mah roconak kong biakamnak cu Biakam Thar ah a tling. Joshua a ngan pathum, a hme pakhat in pali le 18. Biakam Hlun muithlam vialte cu Khrih Jesuh ah an tling dih. Jesuh nih mizapi lak a nunnak cu Jordan tiva ah tipil petu Johan sinin tipil a in hnu ah aa thawk. Mark a ngan pathum a hme 33. A thawhṭhan hnu ah Khrih nih a lamkaltu hna kha hi rian kha a pek hna. Cucaah va kal u law miphun vialte kha va cawnpiak hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u law kaan fialmi vialte kha zulh awkah va cawnpiak hna u. Matthai a ngan 28, a hme 19 in 20, Mark a ngan 16, a hme 15 in 16. Kan Bawipa cu amah lungtho tein Johan tipilnak ah a pum kha a pek. Cucu misual vialte hna nih Cucu misual vialte hna nih dinnak vialte kha an tuah dih nakhnga caah a si. Matthai a ngan pathum a hme 15. Jesuh a umtuning cu amah le amah aa niamternak kha a langhtermi a si. Filipi a ngan pahnih a hme pasarih. A hmasa sernak ah ti cungah aa chokmi thlarau cu sernak thar a phan cang lai tinak caah Khrih cungah a ṭum i Pa nih Jesuh cu ka dawt bikmi Fapa tiah a phuan. Matthai a ngan pathum a hme 16 in 17. Khrih nih a lanhtaknak ah khan mi vialte caah baptisma cerhti a hun tak cangmi hna cu mi vialte sinah a phuan. Jerusalem i a in hngami temhinnak kha a in hngami tipilnak tiah a chim cia cang. Mark a ngan pahra a hme 38, Luke a ngan 12 a hme 50. Vailam ah an tahmi Jesuh a hnak in a luangmi thi le ti cu tipilnak le Bawipa thisa phun nunnak thar i sakrament hna an si. Johan a ngan 19 a hme 36, Johan kuatkhatnak a ngan panga a hme paruk in pariat. Mah caan thawk cun Pathian Pennak chung luh awk caah ti le thlarau in hrin ṭhan cu a si khomi ah a rak cang. Johan a ngan pathum a hme panga. Khoika ah tipil na in ti kha hngal tuah. Khoika in tipilnak cu a ra ti kha hmu tuah. Khrih vailam cungin a thihnak in a si lo ahcun khuazei in dah a si hnga? Mahka ah biathuk cu a zapi tein a um dih. Anih cu nangmah caah a thi. Amah chungah nangmah cu chanh na si. Amah chungah nangmah cu khamh na si. Mithiang Ambrose nih a ti. Pentecost ni thawk in Bupi nih a thiang tipil innak kha a rak tuah i a rak pek zungzal. Mithiang Peter nih a phungchimmi kha khuaruahhar in a ngaimi hna sinah fiang tein a thanh. Nan sualnak i ngaichih u law nan sual ngaihthiamnak caah Jesuh Khrih min in nan zapi in tipil ing dih u law Thiang Thlarau laksawng kha nan hmuh lai. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 28. Lamkaltu hna le anmah a bawmtu hna nih Jesuh a zummi hna sinah tipilnak kha an pek hna. Judah mi hna, Pathian a ṭihmi hna le lawki mi hna kha tipil innak cu zumhnak he aa pehtlaimi in hmuh zungzal a si. Bawi Jesuh kha zum u law nangmah cu khamh na si lai i nan chungkhar zong khamh nan si lai. Cuka bak ahcun a chungkhar dihlak he tipil kha a pek hna. Lamkaltu a ngan 16 a hme 31 in 33. Lamkaltu Paul nih a chim ningin zumtu cu tipilnak thawngin Khrih thihnak he i komhnak chungah a lut. Amah he vuiṭi a si, amah he a tho ṭhan. Jesuh Khrih chungah tipil a ingmi kannih vialte cu thihnak chungah tipil kan si ti kha nan hngal lo maw? Cucaah kannih cu amah he tipilnak in thihnak chungah vui kan si i Pathian sunparnak nih Khrih kha mithi sinin a thawhter bangin kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. Rom a ngan paruk a hme pathum in pali, Kolose a ngan pahnih a hme 12. Tipil a ingmi hna cu Khrih kha an i hruk. Galati a ngan pathum a hme 27. Thiang Thlarau thawngin tipilnak cu a thenhmi, thiam a cotermi le a thiantermi tikholhnak a si. Korin kuatkhatnak a ngan paruk a hme 11, a ngan 12 a hme 13. Cu a si caah tipilnak cu ti in kholhnak a si i hi chungah a rawk kho lomi Pathian bia thlaici cu nunnak a pemi ṭhatnak kha a chuahter. Peter kuatkhat a ngan pakhat a hme 23, Efesa a ngan panga a hme 26. Tipil innak kongah Mithiang Augustine nih a chimmi cu bia cu thilri ah chuahpi a si i thilri cu sakrament ah a cang. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.